Netko mi nježan dohodi u san i tiho prohodi. Zvjezdice svjetlost livaju dok bijele sanje snivaju. Anđeli sanjke njijaju, grane se snježne svijaju, pahulje njeg cjelivaju i tihe, nježne bivaju. Htjela bih biti tvoja najljepša pjesma, tvoja žeđa, tvoj san i tvoja bajka. Oh, željela bih cjelivati vjeđe tvoje ko čedu kad ga smiruje majka. Oh, htjela bih ti najljepše sanje, najljepše cvjetove dati, u svom te naručju uspavati, nad tobom ko zvijezda sjati. Cijelik se zvončića glasi, sanjkama dolazi on. Stazu sjaj mjesečev krasi, sve jači postaje zvon. Zvijezdice nude mu sjaj, na zemlji javi se raj. Dolaziš k nama u zemni dol, da digneš krivnju, ublažiš bol. Slušam ti jeke, čujem ti šum, milinom moj se ispunja božansko dijete. Ti ćeš nam doći, naša tamna prestaće noć. Pjev anđeoski slušam, sanjkama dolazi on, opojnost božansku kušam i rajski prati ga zvon. Kako ćeš doći, dijete, u ovaj smrznuti dol, Marijin najljepši cvijete, ta posvud uzdiše bol. Srce će moje bjedno tvom srcu toplinu dati, tvoje ljubavi žedno, duhovna bit ću ti mati. Tišina zemlju ovija, bliži se sveta noć. Pahulje granje povija, ubrzo on će doć. Uljepšaj staze i pute, čiste mu darove daj. Padni pred njegove skute, on je tvoj vječni raj. Ti ćeš doći ko Bog i ljubav vječna srca mog. I sve što imam, sve ću ti dati, ti ćeš mi biti otac i mati. S tobom ću poći na vječni pir, upijat ljubav srca ti mir. Svemira jeke u srcu mi zvone, u tvoje tajne oči moje rone. Vjekovni kralju, ti ćeš k zemlji doći, služanstvo naše po tebi će proći. Dolaska tvoga vrijeme već se puni, ljubav će tvoja dušu da nam kruni. Ovi ovu zemlju meke svoje velove božanske i ispuni je mirom i tišinom, da dostojno primi tebe, koji si iskon i čežnja vremena vječnih, i zagrli je svojom puninom. Pahulje bijele prekriše pute, uz pjev anđeoski dolazi on. Zemlja u san je sakrila skute, prati ga divan, biserni zvon. Nebeski on je svemira kralj i kud god prođe, prosiplje sjaj.
sakri se, čedo, u srce moje, jer vani sad je posvuda noć. Cijelovom zjene prekriču tvoje, anđeli tebi će doći. Sakri se, dijete, u krilo moje, jer lavež čujem umjesto zvon, ranjava dušu i srce tvoje, a ja ti želim podići tron. Od suza svojih, ljubavi čiste, da za te budu najljepši kras, zjene će tvoje smiješit se bistre, jer ti ćeš biti sveg svijeta spas.